I Déwék dini di Désa Menas. Yén satuan I Déwék niki unduk geginan I Déwék sebilang lain. Sing diharti. I Déwék ketika olih Ida Anaké Agung ngruang pelan dini di Menasa. Ulian sesai urip, I Déwék ngruang yéh, uling lemah pepeteng ngruang yéh. Mawinan kanti suba kéné awak I Déwéké kembang. Yadian kéné mautama kadi rasa I Déwék idup di bumi. Apa krana kéto? I Déwék ngruang yéh ané teka uling di gunung. Wiréh yéh kéné nak mila lakar lemah. Uling di tukadé mantep ka segara yéh lakar lemah. Boting awinan. Yén suba melah ban I Déwék ngruang yéh dini. Sinah melah lakar temu ka segara. Kéwala ada masih né sebet kang I Déwék. Yén cenik tekang yéh dong boy lawan I Déwék rencana ban ngruang. Yén gedé encot tekang yéh né kebewang. Sing ja yéh ké lakar teka. Makejang kayu gedé-gedé, leluung, keto bangkén beburon, kemitang. Mawinan déwa beban déwék kemitang. Méh-méh bisa, keto awaké bisa angon ngumpul. Ada masih gunané awaké déwék kembang di kéné. Yén kembang, yén kembang ada. Yén ujan, né magaé kacarik ya kéweh. Ban males ujan, makejang pemulané padi bang, ujan males ujan. Yén tuh biin jelék, apa buin di sasih ketiga kacang, ya kéweh. Da ja ujan, kadi rasa damuh sing nyangkut. Kawin anti tuslik, anti kangkang, cengkeh, tanah kali. Ewah, bukan ini. Aduh. Bener, bener, Bumi kesian. Kapan-kapan di mana ya ulian méméné beli rusak. Né lanang kena beli rusak, jani sing dalem lén. Ulian beli maan surat. Uling beli béda ulu. Isinné sing jaga lén. Pianak iraga swasta. Kadi kayang tangkil ka bumi. Yén buané jani sing dadi sampil. Saja punipi. Kéwala né masurat. Tunggal ya iraga, wong tani gelem, tani kayang tangkil ka puri bén sing dadi sangkil. Sajabané ya kena iwak kendanda. Ini, yén akan-akan tidak ini, yén ampun tuh bang jadi swasta, bén ini, kendo masih sampai dia, sing ketarik dia akan iraga, orang pada situ kan. Wong suba ya kéto, ini. Surat itu sangat merusak. Hei! Wow! Dengan to sanget kena banu ati. Né jani masih suka jumah, yén pedemen kali rasa ati. Sing kéto mémé. Saja to mémé. Mungkin boleh adané pengantin di raga dadi satu. Melah panak suka, ben isi bagus, kenyang di karo bapak. Bagus, bapak ini. Bagus, Pak. Tidak bagus. Tidak yang kawan cing berat, bagus. Wah, jani lu berat. Beli song pipetnya dulu. Ini, Bang. Nah, cari sakit nih. Kalau ada kopi, oke. Wah, kamu satu itu masih kok, tak tuh, penyelah, sakit tuh. Stop biasa, ini, ini, lalu, ada nasi, ini, ini. Ki mula sembang ini, ya, nah, yang suka itu pulang. Oh, jangan itu kamu, Pak. Apa ada, Bang? Apa itu? Balik, balik, balik. Apa? Nyén karo babo. Saja buka ngomong. Mula sangkan. Ya, sudah. Ya, ini saudara nih. Madé liu ngelah nyama, mapan suka sugihan tu sing jolian. Nah, nyama masih ada. Kakak kanti ngelit aku. Liu nang déwék mati né mati. Pangsitnya Madé idup di bumi ini sing lah. Oh, tirta Madé aja. Itu sing idup ini. Yo, yang Madé, memang. Mirib ada ané sangat wong sangat. Tapi ning dene. Né jani Madé suba jumah, ada. Ada nyén kelorang apa nyén Madé sing jaga lén. Bapa maan surat uling di puri béda ulu. Isinné sing jaga lén. Pang Madé tangkil ka puri, tumpuané jani sing dadi saken. Yén Madé jani kéngkén. Oh. Inggih punika pikarsan Ida Déwa. Iraga dadi tania, kuasa atimu dari sang murti. Titiang sampun sumanggup jaga ayatan pun Ida Déwa. Bang, titiang masandekan abos-bos. Mapan galahé nu kinawa. Nah, iya, suba kita lan, jadi Madé tutup bapa begono. Udah nih Madé menang nih, patut nih mau dahar. Masare, manjus, lan, jadi tutup bapa begono. Ayo, jalan, taksi, taksi. Kéné kéweh idup. Memara dini di karang kapatihan. Ngiring dané Gusti Patih Arya Penaga. Wéh, susah. Kéweh. Nyén sing nawang dané Gusti Patih. Dengan demit. Jeplakan kengkeng. Hati sakit. Wah. Raga dadi pahala. Dadi rakyat kecil. Sabilang nundén. Jeplakan kengkeng. Lihat. Bukan si mamak siapa? Bubuhan malu takon. Parah sing rumah. Pemakan. Elah. Orang yang raga. Begitu ngancam. Iya, Bang. Kata sing pagi awak sini. Aduh, heran. Né jani gaé liu. Nyampat. Ngemang-ngemang buah. Dia nak di jaba ora apa? Oh, Gusti Patih. Sing kuat tai. Awa bungut ku sing kuat tai, tai mén, tai cicing, tai siap. Ngang bané. Né jani ngelah nyama i klesir. Dija kadén lakon né. Sebilang lima tai jeg klesat klesir. Mau berat amat tai. Sit. Jadi, Sit. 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 Woi, nyén ngelah. Munyin né dingeh deman, sing ada. Bah. Tuh, sangat tadi. Idup dini jeg kéweh. Kéweh. Apa mawinan kéweh? Mara bangun, suba banggaé orén nyampat. Konden suud nyampat. Orén né maramah buroné. Kén Gusti Patih Arya Bera. Apa sing bang payan? Kéweh. Kéweh, saya kéweh. Yén cara i déwék, adan déwék i Klesit, nak ngorang uyak tayo, sing ada kéto. Yén cara déwék nak dot idup sejahtera, muda, kan. Pang cara yéh, kénkén yéh mengalir uli ulu ke hilir tanpa beban pikiran, muda, kan. Duh, nanging éngkén ka sejahtera. Né ai suba pedmur, ngelah nyama apa sih i godel, nang tulung nyamané né nyemak ai. Dija polané tekelur pangaten ulung né. Del! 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 Né, apa nak ngasan né? Apa ora cuma rasan kan jeneng kita sing panso. Ci udah itu di sini. Cang magai ini ci dijel muni Del. Cang apa ada dunia juga iya ci banci. Tapi ci nampak nih sampai dunia ci. Cang ada yang si Patih. Cek bos ini. Sik, jemak sampate. Nih, jemak sampate. Bener. Jemak sampate. Ci, muda ci mendek. Jemak sampate dulu ke sampat. Dayan, ci. Eh, ci belum ada nyentuh. Kadang ada jemak sampat. Sing ada sing ada nyampat. Udah, nyampat. Udah, ci lu kurang sama daya. Apa jemak sekali sini? Man, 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 ci muda, ci nyampat itu. Ci nyampat. Ada, ada kayak macang gini. Wah, macang aja. Beburon pokoknya. Cang, mama. Buron itu pasti lama. So, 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 dua puluh pokoknya. Cang, mama. Waduh. Eh, saya tahu aja. Patah. Udah, nih. Buron mabulu, dong. Né pertama, ada siap. Yep. Ada kemis. Yep. Ada cicing. Yep. Ada celana. Celana? Celana, deh. Celana. Mun sing celanané mabulu, dengan celanané mabulu. Mun sing celanané mabulu. Oh. Mun sing celanané mabulu. Oh. Mabulu dengan celana. Bener. Celana. Udah celana. Dengan celana. Bener. Kacau apa ya? Eh, lo, apa lo wani? Lelang. Apa, Man? Adi lo wani kéngkén, Ci? Man? Dengan celana bulu, dengan Ci. Eh? Celana barong, maksud cang. Adi celana barong. Celana barong bulu masih. Lo. Kalau Ci celana di tengah, kamu yang di sisi, setelah celana bulu. Lagu, Ci. Celana barong, bubuhan mabulu. Iya saja, Ci Wak. Nawang Ci bubuhan mabulu. Ci takon kecak awak, Cang, bubuhan mabulu. Nawang Ci singa. Tawang. Nawang Ci gajah. Wéh, tawang. Gajah di jongkak. Gajah tongos di alas. Sing di alas ya lengkap. Iya. Di pelih nih. Men, bejoh nih yang mirip di gunung nyatang, Pak, ini. Pelih. Eh, Ci, apa cara Ci, saya lengkap. Iya, cara cang. Ah, ini. Apa ya, Ci? Meja lu nasi gajah. Sen gua gajah. Eh? Gua yang lengkap. Celang bungut, Ci, aku pengen. Ci, mula-mula, Cang, ada di tengah. Cang, Cang, mula-mula, Ci, mula-mula. Nah, jadi Cang, mula keluarga Ci, lu gitu. Kawan, Ci, cicing. Cicing apa? Kuda batisnya? Hah? Bikul, kuda batisnya? Wah. Bikul apa? Ané mabatis dua. Bikul belok. Bikul belok apa? Bikul belok. Pelih. Pelih. Bikul mabatis dua, anjing. Apa? Mickey Mouse. Wah, bungut. Bungut, Ci, mau beli sama anjing, celap, celap, Mickey Mouse, anjing. Tidak naik-naik, dia. Mickey Mouse lagi. Ah, jangan hilang, takut, ya. Keken. Bébék apa batisé dua? Petakon, Ci, takon, saya petakon, jangan lo, saya jawab. Timpang Mickey Mouse, Donald bébék. Oh. Ya. Jenang, Ci, jenang, ada apa tunung? Jenang Donald bébék. Benar, Donald bébék, dua, ya, guys. Eh, sini. Kita tolong cari. Tak bodoh. Aku bébék, bébék, Donald udah dua, Pak. Ya saja. Kadén cang Mickey Mouse kok bébék sing kéto kadén cang. Istilah kucing, kucing, kéngkén, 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 sing lucu, kucing. Wah. Oh. Jani, iraga di Karang Padang kaya apa? Lo, dong. Apa sih, Mas? Apa sih, Mas? Kéngkén. Oh, nggak ada. Sungguh nggak ada. Sungguh tidak ada. Ini cang kéngkén carané pang iraga. Kan sabuk baru. Cang sabuk baru gitu. Oke, sabuk baru. Misi. Misi. Ci, pakai sabuk baru gitu. Ah, bodoh kan? Lagi haji. Ah. Baca mau pikir kali ayo, malu sangre. Tangan sabuk baru. Wah, awak cendel. Halo, kalau sih sabuk baru. Mode kok agak ngayas, sekarang sabuk baru gitu. Mirip, oleh raga matur, jani wajah matur. Pang icén sabuk baru. Yang mana matur? Ngendong sabuk, ci pecah. Cang, aji wajah matur, cang ajin. Aji aja. Dengan cincin itu apa yang panci yang dewa, ci dong sabuk baru pusing. Buat yang cang ini. Ini cang ini dengan dari pemainnya. Ci, jadi mesti mati ini. Cang mesti mati. Oh, ada nih buku. Saya mana ada nih Gusti Patih Arya Bero, saya ada nih buku. Berarti ada Ci Gusti Patih Arya Bero. Awak, awak, Gusti Patih. Nah, cang berarti Gusti Patih. Nah, aku udah jalan, Gusti. Ci nak ngatur. Oh, saya.